Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 19 fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel i eksprim dezapwentman lo lefe ki Linyon Eropeen in met li lo lalis bann pei ki pa pe korpere pour fer reform dan son rezim taks preferansyel. Departman Lanvironnman i siny en lakor avek UNDP pour en don plis ki 4 milyon dolar pour ranforsi zesyon bann landrwa lagrikiltir e lakot pour ki sa bann landrwa i vin pli soutenab. 35 diferan lenstitisyon ki donn formasyon liniversiter ki partisip dan en lafwar ki ANHRD in organize. E aletranze, i annan omwen 500 pasaze ki'n reisi kit en bato dan por Yokohama, Zapon, apre ki zot in an karantenn pour 14 zour. Nou pas lo bann detay. Sesel i dezapwente ki Linyon Eropeen met li lo lalis bann pei ki pa pe respekte son bann rekomandasyon an sa ki konsern son rezim taks preferansyel. Linyon Eropeen in fer sorti sa lalis yer dan en kominike lapres e zisteman diskisyon dan Forum Ekonomik ozordi, en forum ki fer State House tou le de semenn, in spesifikman lo sa size. Linyon Eropeen ti'n deza fer sorti en lalis kot ti annan wit pei ki ti dir pa an konformite pour enplimant bann reform taks. Yer, Linyon Eropeen in azout ankor kat pei lo sa lalis ki i dir pa'n enplimant zot reform taks dan sa dele letan ki i ti'n donn zot. Sa i Cayman Islands, Palau, Panama e Sesel. Bomaten, pandan Forum Ekonomik ki ti fer State House, Prezidan Danny Faure ti ganny enformen lo ki pe arive e ki pe ganny fer pour fer ki Sesel i kapab anliny avek bann rekomandasyon Linyon Eropeen an sa ki konsern son rezim taks preferansyel. Sekreter Deta pour Finans Patrick Payet i dir ki oparavan, Linyon Eropeen ansanm avek OECD ti'n dir ki Sesel i an konformite, me an Septanm e osi Desanm lannen pase, Linyon Eropeen ti fer sorti lezot rekomandasyon ki bann pei ti bezwen fini an konformite avek avan finisyon Desanm lannen pase menm. Malgre ki Sesel ti'n demann en ekstansyon lo sa dele letan, Linyon Eropeen pa'n aksepte. Nou, nou'n diskite avek EU, nou'n dir li ke, OK, nou rezim parey nou ete, nou an faver pour reorganiz nou rezim, pour fer sir ki i azour avek bann kondisyon ki ou pe mete. Me sepandan, ou bezwen donn nou en guidelines an plas. E depi Fevriye, nou pe diskit avek zot pour ganny en guidelines. Se nek an Septanm, le 13 Septanm 2019 ki zot in vini avek sa guidelines. E parey zot konnen, any amannman dan lalwa, i annan en prosedir pour nou follow. Nou bezwen al diskit avek lendistri, nou pa kapab zis deside amenn lalwa zis koumsa menm. Nou bezwen al lendistri, diskit lo policy, fer en proper assessment. E le 13 Septanm 2019, zot anmenn en guidelines devan nou. Apre zot sanz li ankor. Zot anmenn, zot revizit li e the Council of Ministers dan EU i aprouv en nouvo lamannman le 5 Desanm 2019. SS Payet i dir ki Sesel ti'n deza angaze pour ki bann lamannman in pare le 31 Desanm sa lannen. E ler Linyon Eropeen ti amenn sa bann nouvo rekomandasyon, Sesel ti demann li en dele letan ziska le 30 Zen sa lannen pour ganny ase letan pour fer sir ki bann prosedir lezislasyon i ganny fer, ki zot ganny letan pour diskit avek lendistri finansyel e osi swiv tou prosedir pour bann polisi. Apre sa, Sesel in redemann Linyon Eropeen en lot dele letan pour le 31 Mars, me ziska prezan i pa ankor ganny en larepons. Me nou, nou'n kontinyen travay. Nou'n fer sir ki at least nou pe diskite avek lendistri ki at least by le 31 Mars, nou meet sa deadline. E aktyelman la, keksoz ki zot ti pe demande se fer sir ki i annan sibstans, economic substance ki zot apel li lo sistenm taks, ki si par egzanp ou still pe donn sa egzanpsyon, savedir en dimoun ki pa pe fer biznes Sesel, i still kapab eligible pour sa exemption, me selman i bezwen annan sibstans, en pe konteni dan Sesel. Par egzanp, en bann konteni ki nou pe mete, propozisyon ki nou pe diskite avek lendistri, par egzanp, se at least ki tou bann lalwa, regilasyon, lezislasyon ki egziste, zot pe follow. Napa defayans ki sa IBC pa pe follow sa bann lalwa. En lot rekomandasyon se ki zot annan en lofis through an agent baze Sesel, at least ou ed lendistri Sesel, at least. Malgre ki i pa'n ganny larepons avek Linyon Eropeen, Sesel pe fer tou travay ki neseser pour fer sir ki tou son lezislasyon in pare pour enplimante le 31 Mars sa lannen e apre sa i ava fer diskisyon avek Linyon Eropeen pour demande ki i tir li lo sa lalis 12 pei ki pa an konformite avek rezim taks Linyon Eropeen. Departman Lanvironnman pe konmans travay lo en proze ki pou konekte aktivite ki ganny fer lo bann montanny e landrwa o avek bor lanmer ouswa bann resif. Sa proze i ekspekte ranforsi zesyon bann landrwa lagrikiltir e lakot pour sa bann landrwa vin pli soutenab. Sa departman in siny lakor avek reprezantan UNDP bomaten ki'n fer en don pros 4 milyon dolar pour lenplimantasyon sa proze. Sa i premye proze ki pe fer sa koneksyon ant aktivite ki fer lo montanny e bann landrwa o avek lenpak lo bann landrwa pli ba. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond, i dir ki sa proze pe regard lenpak bann aktivite parey lagrikiltir, landrwa kot later in degrade swa natirelman ou akoz dife, ouswa akoz serten pratik ki pa'n ideal dan lepase, ki kapab kontribye anver serten lenpak pli ba bor lanmer ouswa lo bann resif. Rather than zis focus en bout bor lanmer ouswa resif ouswa anler lo montanny, fer sa koneksyon depi anler lo montanny, kot i bezwen annan restorasyon, fer restorasyon, kot i annan bokou aktivite lagrikiltir, vwar, analize si i annan serten kontaminan kekfwa ki pe end up atraver larivyer, all the way down pour al dan lanmer, analiz sa e adres li, e fer sa koneksyon ki kominote an zeneral, tou dimoun i konpran sa koneksyon ki sa ki ou fer anler dan montanny, ouswa bann landrwa pli o, i kapab annan en lenfliyans pli ba. Dan preparasyon sa proze, sa departman ansanm avek son bann partner in deza idantifye bann sit lo Mahé, Praslin e Zil Curieuse kot zot pou fer serten travay. Lo Mahé, nou pe anvizaze fer bann travay lo bann landrwa ki nou apel sa bann key biodiversity areas, ouswa bann landrwa kot i annan bokou aktivite lagrikiltir, nou apel sa bann catchments, parey bann landrwa parey Val d'Andorre, bann landrwa kot tre ris an biodiversite. Dan Sid Mahé osi, i annan enn bann aktivite kle ladan, se pour etabli bann landrwa kot, lo en nivo tanporer, nou kapab etabli ouswa met bann status proteksyon pour protez bann tortidmer. Nou konnen i annan bokou bann lans dan Sid Mahé, kot lamazorite, ler nou annan sezon tortidmer, zot vin ponn. Partikilyerman plis distrik Takamaka, Praslin li menm, serten bann landrwa kot NGO Trust i pe fer bann zefor, nou pou ranforsi. I annan bann lezot landrwa ki nou bezwen fer travay, lo kote lakot, kote Curieuse, e bann landrwa ki bord avek Marine Park Curieuse, vwar ansanm avek National Parks Authority, ki mannyer pour ranforsi zot bann zefor an relasyon avek kalite, par egzanp, lanvironnman e lanmer dan Park Marine Curieuse aktyelman. Sa departman in siny lakor avek UNDP ki pe fer en don pros 4 milyon dolar pour sa proze anba Fon Mondyal Lanvironnman. Me bann lezot partner lokal, ki konpri minister, Lotorite Park, lorganizasyon non-gouvernmantal e Liniversite Sesel, in osi fer zot kontribisyon ki fer ki sa proze an total pe ariv apepre 31 milyon dolar. Reprezantan UNDP Sesel ek Moris, Amanda Serumaga, i dir ki sa i enn parmi sa sis proze ki UNDP pe partisip ladan avek Minister Lanvironnman pour sa lannen. It's going to focus on enhancing the management and conservation of not just agricultural ecosystems and the upland forest, but also as well as coastal and marine ecosystems. We need to have sustainable management of our ecosystem and our biodiversity in order to guarantee some of the very livelihoods that people wish to live within Seychelles. Sa proze i ekspekte ganny enplimante ansanm avek tou bann partner. I pou ale pour sa prosen 6 an. Lakot Praslin pe aktyelman sibi problenm lerozyon swivan mare o ki'n afekte bann lans e semen. Sa i enkli Anse Kerlan, Anse La Blague, Anse Lazio e lans kot lotel Constance Lemuria. Lerozyon lakot i size ki pe domin aktyalite resaman, swivan mare o ki ti depas 2 met oter. Apre gro divan e lapli ki'n tonbe an Novanm e Desanm lannen pase, in koz en kantite domaz lo bann lans otour Praslin. Anse Kerlan lo lakot, bann ros in ganny mete en pe partou pour anpes degradasyon. Me kwa ki pe ganny fer pour redwir lerozyon lo lakot? Lo nou kote, nou annan bann landrwa ki nou pe fer resers. Parey ou war la menm Anse Kerlan, i en landrwa ki'n ganny en bon pe problenm oparavan, e nou ganny bon pe konplent lo la, alors i annan bann ros ki'n deza ganny mete la. Be nou war ki i pa pe marse. En keksoz ki bann expert ki'n vini deor in toultan dir, annou rod sa bon mezir ki nou kapab fer li. Alors pour nou kapab fer sa bon mezir, nou bezwen fer en survey dan sa landrwa. Apre ki nou fer sa survey, la nou a kapab konnen egzakteman ki striktir pour mete e ki oter nou pou met sa striktir. Sa lans kot warehouse STC i ete, kot zot stok marsandiz in fini konmans degrade, Anse La Blague, parey zot in kapab tande, swivan gran mare semenn pase, lafors laroul ti pous disab lo semen ki ti blok sirkilasyon trafik dan sa landrwa e delo ti'n desot semen e inonn serten landrwa. Bann pye dibwa ki bord ek lakot osi in ganny afekte, parey pye koko, pye takamaka e pye sed. Pour bann touris e zabitan sa zil ki abitye vin lo lans Anse Lazio, zot pou vwar li totalman diferan. Msye Alwyn Talma, ki pe reste Anse Lazio pour 27 an, i dir ki premye fwa i vwar sa lans dan sa leta parey. 10 an pase, mon ti annan de trwa pye koko bor lanmer, e tousala in disparet. Mon annan zis bann pti pye koko prezan akoz lerozyon, wa. Epi menm teren, ou'n perdi landrwa 3 met, landrwa 4 met, landrwa 5 met, e prezan disab i pe anvair onto the festland, wa. Disab i antre net dan lanmar, i pa retourn dan delo sale ouswa lo lans, e la pe konmans pous plan lo la. Kliyan i per al dan delo sale ler i war kote laroul. OK, i normal pour north winds, divan nor, pour ganny plis laroul. Me selman nou pe ganny pli bokou laroul, pli souvan, e la mon aprann pour dir pou annan byento ankor higher tidal surges, e ou pa konnen konbyen pou afekte. Kot lotel Lemuria i annan trwa lans, Anse Georgette, Petite Anse e Grand Lans, parey zot apel li. Bann aktivite imen i annan en gran lenfliyans lo lakantite lerozyon ki pe arive partou otour lemonn, e Sesel pa'n ganny eparnye, me toudmenm serten fenomenn natirel i osi kree dega. Prosen gran mare ki Biro Meteorolozi in prevwar i pour le 9 e le 10 Mars a en oter 2 met. 35 diferan lenstitisyon in ganny reprezante dan en lafwar ki ANHRD in organize tou le lannen. Nadia Lorico, ki sef egzekitif sa lazans, in dir ki sa aktivite i tonm byen par lefe ki mazorite etidyan fek fini zot letid dan bann sant profesyonnel e zot dan staz fer prosedir pour rantre liniversite. Sa i osi aplik pour bann endividi ki dan lanplwa e ki anvi swiv en kour liniversiter. Dan sa 35 lenstitisyon ki konpri bann labank, Lakademi Tourizm, Liniversite Sesel e plizyer lezot, me pa tou ki ofer kour aletranze. I annan ki zot kour i fer parsyelman isi. Pour le moman, i annan demann pour bann etidyan fer laplikasyon pour etidye Lasin. Sa i dan plizyer domenn. Scholarship pour Lasin in lanse, nou pe konplet bann formalite. Nou espere ki tou keksoz i mars byen, parey sak lannen, manrmay a ganny sans al pourswiv zot study an Chine. E nou konnen avek sitiasyon coronavirus, aparaman, i non selman Lasin, me Malezi osi, i annan serten konsern ki pe arive la avek Malezi osi. Pour le moman la, la Malezi i stab, e gouvernman nou'n pran sa desizyon pour nou kontinyen, nou bann manrmay pe kontinyen. Apre nou bezwen tenir kont pour dir tou liniversite in Malaysia is still functional. So, i pe ziska ki nou a ganny bann lenformasyon otreman, sinon nou pe kontinyen. Touzour an se ki konsern bann etidyan Seselwa vizavi coronavirus, Madanm Lorico i konfirmen ki ziska la tou pe al byen pour sa bann etidyan ki ti Lasin. Pour le moman, nou bann etidyan i dan pei, lamazorite zot pe ganny en pe zot bann travay from China via mail. Pour le moman zot la, en. Nou pe esper bann kominike liniversite pour nou konnen egzakteman kan liniversite pou repran. E once ki nou konn sa, savedir bann manrmay ava fer bann lezot formalite pour retournen, pour kontinyen zot study. Akoz fodre nou mazinen, i annan manrmay ki pe zot dernyen lannen pour al termin zot study. Kot i konsern bann liniversite, Madanm Loricourt in fer resorti ki zot fer vizit dan sa bann lenstitisyon tanzantan. Zot dernyen vizit ti an Novanm Malezi. Me i touzour annan konsern dan serten liniversite. I annan sa 43 school ki annan serten konsern, tel ki parey nou koz delo, elektrisite, manze ki pa ase, en pti pe ki zot konsern nou la. Ok, i vre nou ganny enformen atraver bann manrmay egalman. Etan done ki sa ozordi nou annan avek nou CEO 43 School, so demen nou pe zwenn dan en meeting ansanm ek Minister pour nou diskite, and from there nou ava pran bann desizyon e nou a get back to nou bann etidyan. Eski zot annan en pri ki zot mete avek bann manze ki bann etidyan i gannyen dan bann liniversite? Ok, konpare avek bann lezot etidyan, letan lazans i peye pour 43 School, i pey li, i konpri manze, lav zot lenz, etsetera. Konpare avek lezot liniversite kot bann manrmay zot ganny sa ki nou apel en stipend as well, ki zot bezwen kwi zot manze, lav zot lenz, pey zot akomodasyon and everything. Me 43 School i osi ganny en pti stipend apard ki sa ki nou, nou peye from the agency. Bann etidyan i resevwar zot allowance tou le 3 mwan. 14 etidyan lo Praslin in anrezistre anba progranm Skills Development. Sa ti fer dan prezans zot paran. Sa bann etidyan ti dan S5 lannen pase e zot pa'n reisi ganny selekte pour kontinyen zot letid kot en sant profesyonnel. Me avan ki sa bann etidyan ti anrezistre, zofisye Departman Lanplwa ti donn zot serten lenformasyon lo sa progranm e zot ti osi kapab demann serten klarifikasyon. Mon ti'n fer demann mon al lekol accounting, mon pa'n gannyen, prezan mon deside vin la, mon a ganny training pli fasil pour mwan. E ou, ki sipor ou pe donn ou fiy? Wi, mon'n vin la, mon'n vin donn li sipor akoz vi ki in re-apply lekol, vi ki ti pe lekol lannen pase, in kite dan semen, prezan vi ki nou'n revin la pour li kapab ganny en training, pour li ganny en travay. Bann prizonnyen Montagne Posée pou ganny plis akse avek literatir Kreol, la ki zot in ganny en kwen lektir Kreol dan zot bibliyotek. Sa kwen ti inogire yer bomaten dan kad bann aktivite pour mark Lazournen Lalang Maternel ki tonm sa Vandredi ki vini, 21 Fevriye. Sa kwen i en linisyativ Lenstiti Kreol an partenarya avek Minister Lazenes, Spor, Kiltir, Minister Lasante, Departman Lanvironnman e Servis Prizon li menm. Sef Egzekitiv Lenstiti Kreol, Madanm Flora Ben David, e Sirentandan Prizon, Msye Raymond St Ange, ler zot ti pe ouver kwen lektir Kreol dan bibliyotek Prizon Zom. Sa kwen lektir konpri depi bann liv literatir Kreol, leksik, Konstitisyon Sesel an Kreol, liv lo lanvironnman e sanzman klima, diferan lafis ek brosir, sirtou en varyete brosir medikal lo bann maladi transmisib. Apard Lenstiti Kreol, sa bann materyo edikasyonnel in kontribye par Minister Lazenes, Spor ek Kiltir, Minister Lasante e Minister Lanvironnman. Zot bann reprezantan osi ti la pour edik bann kondannen lo rol ek responsabilite sa bann lenstitisyon respektif, sirtou an sa ki konsern bann fonksyon ki relevan pour bann prizonnyen. Tousala bann lenformasyon ki zot pou osi kapab lir an Kreol dan zot kwen lektir. Sa lannen i fer 20yenm edisyon komemorasyon Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel ki UNESCO ti proklanmen an 1999 e komemore pour premye fwa lannen 2000. Moto sa lazournen se pa les personn deryer. Sa lazournen i mark kan en group etidyan dan en pei ki apel Bangladesh, zot lalang Bengali, zot ti pe proteste pour ki zot lalang ki zot servi, zot lalang natif, i vin en lalang ofisyel, nasyonal. Domaz, zot ti perdi zot lavi dan sa protestasyon. E sa ti ariv an 1952. Ser, frer Seselwa, nou, nou'n sanse. Nou Konstitisyon in fer provizyon ki nou annan nou trwa lalang nasyonal. En larises pour nou tou, e lalang Kreol Seselwa i enn sa larises. Byensir, ozordi, nou isi, nou pa'n kit zot deryer. Nou tou, nou'n zwenn ansanm pour nou vin kot zot, pour nou enform zot, pour nou edik zot, byensir, lo devlopman, prezervasyon ek promosyon nou lalang Kreol. Kwen Kreol i en linisyativ ki Prezidan Montagne Posée osi in byen akeyir. En keksoz ki mon kontan avek nou lalang Kreol, en ler dimoun dir, be, Sainte Ange pa konn koz Kreol li. Be Sainte Ange ki mannyer pe aprann li, li osi, pa vre? Akoz i en langaz ki pe evolye. I en langaz osi ki inifye dimoun, i fer dimoun ini. Si en dimoun i vin koz Angle, lot pe koz Franse, dan milye, i annan Kreol ki pe forme, pe vin pli gran. So, ozordi, pour sa lansman Kwen Kreol, i enportan pour nou kot prizon, akoz nou konnen nou ser ek frer ki vini, i annan enn de ki pa konn koz Kreol, pa konn koz Kreol, byensir, lir, ekrir. So sa i tonm, i form parti nou lapros pour fer ledikasyon. Si Kreol pe vin devan, i la menm la anba kot Au Cap, fer grandi sa lespri Kreol, sa lespri Kreol fanmir, sa lespri Kreol kiltir, sa lespri Kreol langaz. I enportan sa. Annefe, sa bibliotek ki deza annan en varyete liv ek lezot materyo edikasyonnel dan diferan langaz, i osi nouvo, vi ki i pe ranplas en vye bibliotek ki ti'n avarye e koule ler lapli, ki fer ki prizon ti pe konmans perdi son bann liv. I aprezan ansanm avek laklas e study room ki osi okipe avek computer. Se kondannen Paul Asba ki pe okip sa bibliotek ek son bann lezot fasilite depi 3 mwan pase. Paul pe deservi en santans 5 an prizon e i reste li ankor 1 an pour ale. Bann dimoun parey zot plizoumwen koz en pe lo kote Angle, zot napa sa term Kreol. E i manke kantite linisyativ lo kote Kreol, e menm i mank en pe lo lanfaz parey diksyonner Kreol, ki annan bann mo, e ler parey bann kondannen ler i vin ekrir en let, ki zot demann mwan de ou trwa fwa ki mannyer i spell sa mo. OK, e menm bomaten mon ganny en kestyon regarding macho. Si i annan en let H dan Kreol, mon dir zot non, i pa egziste, e nou napa C osi dan let Kreol. Sa i ti pe refer avek en poster ki mon krwar Minister Lasante ti'n mete kot nou. E mon krwar i annan en gran lenportans e pou zwe en gran rol osi sa seksyon Kreol, vi ki mon menm, mon en dimoun, mon fasinen avek bann fab Lesop, kont lezann, sirtou parey bann ekriven Joseph Madeleine e Madanm Melanie li menm. So, mon krwar i a fer en gran lenpak. Bibliotek dan prizon fanm i osi ekspekte ganny son kwen Kreol pli tar. Prezidan dan en zefor pour fer son diskour lo Leta Lanasyon demen dan Lasanble Nasyonal, sa pou an direk lo SBC 1, Radio Sesel, e osi Paradise FM. Sa diskour pou repete lo SBC 2, 8 er diswar demen menm. Sa sesyon diskour lo Leta Lanasyon pou osi premye sesyon Lasanble Nasyonal pour sa lannen. E nou pou termin bilten nouvel avek en repetisyon bann gran tit. Sesel i eksprim dezapwentman lo lefe ki Linyon Eropeen in met li lo lalis bann pei ki pa pe korpere pour fer reform dan son rezim taks preferansyel. Departman Lanvironnman i sinyen lakor avek UNDP pour en don plis ki 4 milyon dolar pour ranforsi zesyon bann landrwa lagrikiltir e lakot pour sa bann landrwa vin pli soutenab. 35 diferan lenstitisyon ki donn formasyon liniversiter i partisip dan lafwar ki ANHRD in organize. E i annan omwen 500 pasaze ki'n reisi kit en bato dan por Yokohama, Zapon, apre ki zot in an karantenn pour 14 zour. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.